Sekretáriu Estadu Igualdade realiza enkontru rede referál ba dala tolu. Sekretáriu Estadu Igualdade, Elvina Souza de Carvalho, sesta-feira ne'e hala'o enkontru datoluk ho membru sira iha salaun Maria Goretti, Caicoli, Dili. Iha enkontru ne'e, Sekretáriu Estadu orienta atu membru rede referál sira bele halo servisu bazeia ba Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru. Enkontru rede referál ne'e mós importante atu halo koordenasaun no komunikasaun ho membru sira para bele halo sira-nia servisu ho di'ak liután, liuliu iha área prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Sekretáriu Estadu Igualdade nafatin halo servisu no halo advokasia ba parte hotu, liuliu ba iha sosiedade, atu muda mentalidade ne'ebé dala barak haree feto hanesan segundu klase. Tanba ne'e, SEI nafatin halo sensibilizasaun hodi muda hanoin, muda hahalok ne'ebé diskriminativu no hahalok ne'ebé halo feto sai vítima iha prosesu. Enkontru rede referál datoluk ne'ebé mak Sekretáriu Estadu Igualdade organiza, tanba enkontru rede referál ne'e importante atu bele halo koordenasaun, atu bele halo komunikasaun ho membru sira, atu bele halo sira-nia servisu bazeia ba Planu Asaun Nasionál Violénsia Bazeia ba Jéneru ne'ebé maka fó servisu ba membru rede referál sira atu bele halo sira-nia servisu liuliu ba iha prevensaun violénsia bazeia ba jéneru. Hanoin Sekretáriu Estadu Igualdade sei nafatin halo nia servisu, halo advokasia. Advokasia ba parte hotu-hotu, liuliu ba iha sosiedade atu muda nia mentalidade ne'ebé maka dala barak haree feto mak iha hanesan segunda klase. I mane maluk balu ke hanoin katak iha direitu tomak atu halo violénsia hasoru feto, violénsia doméstika, violénsia fízika, abuzu seksuál ba feto maluk sira, no labarik feto sira. Ne'ebé Sekretáriu Estadu Igualdade sei nafatin halo nia servisu liuliu ba iha sensibilizasaun atu muda hanoin, muda hahalok ne'ebé maka diskriminativu, no hahalok sira ne'ebé maka sempre halo feto sai vítima iha prosesu. I ida-ne'e nu'udar servisu kontínuu, maibé atu hatete katak servisu ne'e la'ós Sekretáriu Estadu Igualdade nian de'it, maibé parte hotu nia kontribuisaun atu bele hakutu hahalok sira ne'ebé mak halo feto sai vítima. Sin, se ohin ita-boot sira akompaña karik aprezentasaun husi Ministériu Justisa hatete katak lei, provizaun legál, lei sira fó dalan ba feto atu sai na'in ba rai. Maibé kulturalmente la fó dalan, i sei nafatin diskrimina feto atu labele sai na'in ba rai. I ida-ne'e fila fali ba feto maluk sira katak se iha ona lei ne'ebé mak ko'alia kona-ba ita iha direitu ba rai, sai na'in ba rai, bele sai erdeira, ka bele hetan eransa, liuliu ba rai no uma, ho sasán sira-ne'e. Agora ita tenke rekere ita-nia direitu. Lei, ha'u enkoraja feto maluk sira hotu ne'ebé maka sai vítima, liuliu iha família laran rasik, ne'ebé maka diskrimina sira atu labele sai na'in ba rai. Por ezemplu, sira inan-aman tuur hamutuk, maibé sira deside atu fahe rai, maibé la envolve sira, ne'ebé maka la fó rai ba sira-nia oan-feto sira. Ha'u hanoin ida-ne'e kontra lei. Lei iha ona, feto sira tenke brani hamriik hodi bele rekere sira-nia direitu atu sai na'in ba rai, tanba oan atu feto ka mane sira hotu iha direitu ne'ebé hanesan, obrigasaun no mós direitu ne'ebé hanesan iha lei nian. Tanba esénsia husi luta ita-nian mak ne'e ema hotu iguál iha lei nia oin, no mós hotu iha direitu ne'ebé hanesan. Feto ka mane hotu iha direitu hanesan, ne'ebé favór ida feto maluk sira hamriik hodi rekere ita-boot sira-nia direitu tanba lei proteje. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.